Oyo no murubiri obwegekoro n'eriako rito buno okoretwo asemure amo n'abamanyi b'egekoro wetera Radio Vuna. Abaka ekenga kimwate bagekoro kweke ekondo gusekiore ne kondo gusekiore egasi ya ningi eke emirimo yaye menene ekero omonto akorire egento isiko gose monto onde bwensi oikire emiaka oikire emechinini egwerete nabagokebekerwa oyo ikere emechinini egwerete emechinini ningi emiaka oyo ikire emechinini egwerete nabagokebekerwa bono bunaye nabo gokebekerwa turi mwana kiagera gwaetukire emechinini 13 ogoetuka igo no goetania oigo yo etukire emechinini 13 uno omonto omonene nabagokebekerwa naende one kabwate omokungu gose onyomire gose otwarire enga yaye nabagokebekerwa iga egasi yaye buya ningi emirimo yaye bono neng'encho okororokana ng'a kwabeire omonto okorwanirira orogongo kere kwabeire omonto okorwanirira orogongo arabo ekende nkera mobwate eke gekorokwa obosubuni eng'encho ya obosubuni nokoraria omorembe nobosibuni naboro nogosesenia okoraria omorembe ama nogosesenia igo nobosibuni naboro bung'o bwente kobotwara obosubuni noria obekeire ekiore kero kwabekeirwe ekiore bono aye egetambo kero kiao kiabeire ekegare kwabeire bono omonto ore omorai bakoraria omorembe baka okore emeroberie emegare eri okwegerera orogongo gose egesabu arabu indochege enkoba yende ga sokoreka egengi obegete egeke one iga bono riekora king'oyo n'omonto omonene igo korathia tonturobani omonto omonene ero okobeka eke ng'aki ekorokwega bono ekero tore iga iga bono oyo noria okobekera abanto bande chikondo gose ebiore ekero torana naende oyo nakwane ng'a neriende ekero okobekerwa egento ege nkobwatiere naende emirimo yago neriri ogokora ase ekenyoro kwamanya eng'enchero na ogokinigwa gocha igoro ase abanto abanene ekero otenenera abanto ekonde nebwate obosio na maega ekero akora omanyega abosio ga maega iga ase nachire iga gambosi abo nobosi iga ngoro maega egento kende nkerekera eke egento nkera egenge eye bono gere buna egento kimogoroka etai gose etai ekegusie ekorokwa rigero erigo nerigero bono gekorokwa ensembe ensembe ase rigero nkerengo kiogoiga kwamenya kwaegwa rigero neng'encho yaye ng'a orabe osesenigwe ase ogotacha bonya kokororoka nokorabia nokwerabi na kogaria igo ngegerete ng'a nainche tiga ndabeka ekondo tiga ndabeka ekondo eye ekondo igo nabekobekuga nabekire buya ore buya onjore gocha iga obosiboroke buya obosiboroke iga obosiboroke iga arorekane buya kene kiamang'ana ngakingororokana kwabere buya nabere boronge egento kiri mogoroka gudu asige kwa gudi asige kwa gudi manjo mwategarari no murigarari Radio Vuna 102.0 FM asenjera bana kabisa anje nabekire kondo ase emambe yega yabona asenjera bana kabisa ku Radio Vuna 102.0 FM ningongo kwaligania asomorobalio kwegekoro delia koleito morobalio kugochera ku Radio Vuna 102.0 FM morobalio orengete kogosemia omorobalio orengete kogosomia onsi buna bagusi bamenyete buna omugusi abwenerete koba nende asentunde yega aseri tukeriga rero tuchiko kwanera mange yokubasemia ase studio ninde nabagaka abamanyi begekoro abamanyi bekegusi tetugochaka korwa soko bakwana kwa borio koinaria ensinyo moino
omwaka tuli na rituko ligale lero ale manya ose manyakani ase omotegereri Radio Vuna. Omwanchwa murigereri bwekemanyi mang'ana eke kiafuna cheri etangurukwa Nicholas niri sabai eriane riororera bundusi gondo oyo mong'are omukaya omumanyi obarare obongo barare nyakundi bwoisera nyangore otabichi omanyanta omusweta bwolimo akaboyi bwoibabe nere rikeiro akaboyi bwoibabe akaboyi kiboma omogusii bwosogo twaba gitutu igo tokumete kegima abantu bamba koirang'ani intwe omomuro omonene bw'omogusii tari intwe omomuro omonene bw'omogusii mogitutu tokobara chisokoro kianda twamanya goika ase omogusii egento kiagera twakuma gusii agima na ase eng'encho twaetwe egwasi enene tugakuma kegima egwasi ningi ogosesenigwa okay bono omogitutu otokweroka ng'a abantu b'omokungu omonda naende tweroka ng'a chianya gontuganya motuke bande chiateni matogesoni buna nkoge naende twateba ng'a nyangoro orobara eng'encho yatora abanyangore ase erieta kontonyoriri korwa nyangore tonyorire orwao togochikoika aria ase omonto naende tokoroka omonyaribari mochoge nere ochete koruka machoge tari machoge noyo otamanyete ekegusii akabeka machoge yarenge mochoge togoika nomonto tokoroka omosamaro omosiango nomosigisa nomwana bw'omoiseke bw'omosweta omonchari naro twateba ng'a osweta ongoge oyo oitete engoge gose ochechereti engoge tacha minto akuname gesakwe anyuma anche ekiagera negesaku agotutukani gose akourami. Yes, asante sana. Asante kabisa pancho mwategereri oyuno mogaka abundusi okomanyerie aso bwagare ereningo nechi sokoro chiae ase boiga se studio seri tukeriga lero ndole no mwaka otenyo nere tiga komanyie eretari aya senchira beno nchega ngoro kotenyo no yabogendi no yokeire no yo mabe no mutagara na ndikirorera akaba na ndo yo mabe no yo bwaunga no yo matubato no yo bomenta igondo mukeira ogoteba ng'a mukire takunyera kabukomachi no munuoborire oyo bundusi oro gweto giga aya na amanyinga y'omukeira musubati bumanga uriyo nyometwe ukiari bugetutu no agachakanyora umuntu ukurukwa na kibundusi umuntu uriyo karukumaide umuntu uriyo chitakotonyora akurukwa ng'a mumbinya igaro nyomba y'omusamo mu busero igaye na asa amanyinga y'omukeira no remi gusera gwatagiri y'omukeira imumbi omukeira ne arogerete toro abakeira ni banjete chinchogu ne chibeli bakonywera manje koboko no munu oborete korade abirorera abo chinchogu abakeira chinchogu ne chibelia bakonywera manje koboko no munu oborete chinchogu ne chibelia bakonywera manje koboko no munu oborete eng'encho yaya si chinyomba chionsi chiagusi chinyomba chionsi go chigotugwama chianywa manje omukeirere tari gotugama lakini omukeirere tari gotugama ere gakobucha no koboko yokoyu ingego karo omukeira tari gotugama muna chinyomba chini nere nabo emetago ne emegiro yaye ne nabatungi igatianete enchoku naende enchoku no muhamadi gumukeira naende omukeira bono tari kuri enchoku tari kuri enchoku lakini yombe china sigusi kuririkire enchoku igo bono oyo onyoro kono gweto giga igaro omukeira bono rende omukeira oyo naende nere omonto itete enchoku gose ochecheretie enchoku takogenda bukeira akuname gesaku anyumanje negesaku agusi obasi bono mwancho mwategereria Radio Vuna 102.0 FM ase studio buna bagaka abamanyi begekoro bemanyakanire ase ritukeriga lero ndetusoya masemo oika asomoroborio wiritukeri gwokogosemia asemerobori yetire korumaega abagusi baboririe amaborio amange n'amabori ayo mwancho mwategerete okwanekeri korwega Radio Vuna ka amabori ao ntochigoko
bekera maiso marore ase entundende tuchukwereneria koroiga asomorobori obwegekoro neria koretu buno koretu na inje Joseph Obuge nabagaka bamanyi bekegusi korwa Radio Vuna omwaka otenyo gendi twararigereire mang'ana mange twarigereretie okorama tukarigereria emegiro tukarigereria chimuma nitukerigerera rero ninki tugochigosemia omogusi rero nigo twari kugania kworokererania bing'ana naki omogusi ari gokora omanya orimo osaria ebinto biaye ng'aki omogusi are gokora omanya oyo osaria ebinto biaye buna bono ning'oita omonto oye bobisi ning'oiba okuruma chiombe chiaye ning'osamba enyomba yaye ning'oitete omonto oye ase eng'encho ng'a nabo omonto agocha onyora okurumire chiombe okurumire kabisa ochire na chiro chio abamura baturana ng'a ekenyoro kionsi giaturana ng'a tobwatie amabarato baise babwati mbabaikera igo omogosi nabwate eng'encho yokomanya ning'oirete okurumete chiombe chiaye ning'okurumete chiombe chiaye okay nabwate bono omoncho omotegereri kobure ng'a omogosi nabwate eng'encho tari muna bono ega ase amaki aya ngoigwore ng'a tobwate ebiombe bia DCI tobwate ebiombe bia gokora obotuki biri abanto bari bagocha bakora obotuki bamanya ng'aki ekene oyo nere omoibi gose oyo nere omosaria na omogosi rero nabwate eng'encho yaye are koeneki ng'a gose are komanya ning'o okurumete gose ning'o osaretie ebinto biaye ayo naro togochikorigereria ase entunde yega ase rituko erige rero togochaka korwa ase omogaka otenyo ogendi omogosi nabwate abanto aba batuki omogusi nere ensemo eyemo y'abanto aba batuki enene mono nki arenge gokora ebinto ngokorekana biarenge gusi ao anere muna bono omonto aite omonto tamanyekana omonto akurumete amanyekana omonto asambe chinyomba tamanyekana naki omogusi are komanya ng'a oyo nere okora ebinto ebi biaye ng'osaria egento arenge gokora onye na echiombe eki twakwanera chiakurumete twabachiri korwa kung'ombe chinsibagera chiombe igo nechisibagera bono chiombe nomunwa obomaruma chiombe nomunwa obomaruma igo obomaruma ng'aki mogoteba nero Mombasa Kiswahili Mombasa ase ekegusi bomaruma kagerete omogusi bwase ebiri bono aiga akonyoire okurumire chiombe chiruse chinsibagera chiomogusi omogusi iga are korigania babugia egetureri bagenda egetie endara rero bagenda egetie eke iga abanto bonsi bibacho bakwanire abugoroje egetie endara gose egetie obokangare ekegare korade gose kerario inche igo egetie endara gose egetie obokangare gose kerario eki negetie ekegare abasa abanto bakobera abange abonekero baikire ororo bagamba amang'ana aya ya echiombe echi gose chinsibagera echi basinyung'oirete egento bagokora bono egetang'ani igo bakorema akanguru agakeiga kero omonto aigwa egete obeka koboko egete ekiomo keng'ana ng'aki egete kerareng'ana echinenge echisato iga tegete kenene naki eki bono barikoreta kero omonto aigwa ekiaye kero omonto ore ase egetie ekiendara bwese egetie ekiendara naende bono baikoragera koruka igo bagocha bare omonumo omogundo enchirende monu mogundo anjere mbori omonto arabuna amachiko renda ayo gotaragere koruka eraragere taikoragera koruka gosaragere takoragera koruka gosaria enyama bono bagocha bwekero baikara asira abwo omogaso orio baria risasi riareng'anire gatigati akangora aka kare emitwe abagaka bamanya kobuna bakuragereria bagokwana ng'aye igo buna kwate oburete nibuyete korwa osirere siko okwere siko ombogane abesiororia abebarimu ebire bintu bagokwana nayande amang'ana aya bagokwana naro agocha kobwata abanto babere chinsibagera ekero bakorire amang'ana aya babekire ebinto ebionsi bibakorire egento bagokora bono
egento bakora bono kirororo kende nkeringa bakuri kubune bitibiria bamanya koreta abakungu barire kigusi okubune bite bakobuna na gatiga batu baruta gochengore yu ochiakanguru kali bari mete okay okubuna ngorora bune obune tera kini getigarete imburonge gije gende kenne kibuneke gije kibuneke Gosekeru bibere barutengure rime okwana ringana nga ayegorume ayegosirire siko ayombugane ayobesiororia kero montago akuna ogokwana riaye kero montago akobona ogokwana kamangana ya bakambara bako bamangana bagukwana bari goteba ingana riabo korengana no korengera ikwa ya abagaka bako baba ukura gabu bono bakunde kubune biterio omokungu abakuwamanya kore tubarira wandirega babo minto bari ngakingo wandirega babo minto basaja bamanya goikereria obe wanu muntu ya magana ya kumukura ine semeyemo esa mende ya kabere yo bari ko genda uburaguri oboturi no buburaguri oriyo batebya nabakuruta boririko usuruta kingu nangunasi ubatebya cyo bikino usisibagire kino igusicyagende guki ono ruki bamanyire Wadurbani ndiabwe sense mo yakabe omuntu goturemeyo no muragwe ya nera bakuru kumuturi utatigo gwatana na karo monta akogenda akaro monta aruro neria gotega no guturingu kera aruro ata no guturingu akota no guturingu ekera guchio no buragoringu osubuturi ekera guchio oburagoria gochia ekera aruro ata akota no guturingu kera achire bono obuturingu omaka otenyo ngote banga alega so boturi ga so buragoria obo ebitombira kuruta kurutara boriri ko bwaturika mate bingikere umanya ko gote bijinsi bagire kino naba ababisa abamanyi bagite bakaira gusikero kende nabantu banka basigale tamanganayo uribonera ko gote omoturi oria nera ko gote ote bona genda makoreiga bona kiriya ko gote binikie ke mukieke gitoje ko kwana bona kare ekanya ba koreke ngoreta bari ngenda mabere abantu barasa ubonsi pi amabera marwanu zamayo amaruranu basanga nisikiye cyombe kiri naenda kereke abantu bonsi pi bekinyuru no bakobera onye tiyo mukuje kuri bonga mwito nyegitera ngiyari nyagitinga ngiyari abantu bonsi pi no bakobera ekinyuru ikikigima baro mwasi bigwa mabera aya asanga niri isike ankorade ande kwagendera gondurwa egende getanga no wade bakuruta bori bamanyi gwingikere wose abumbo turi bagenda wose abagaka babareta mabere basanga ni esike yechombe kiria kiri bolete bono kiri kikurumire kero omuntu otuna oyo utari kunya mbara batari gukuna mabere batari kunya igagu kuningu ekiano ekiara okuningu umunwa umunwa gweteiga bono ina semende ya kabiri semende ya gatatu mata itikumanya ningoirite bintu byabakuru waiga so mukie asekinyiruga igo bakogenda bare turu cyubakire semende ya kabiri ngogenda barasaba nyamisira abanyamite ina semende baji gukenga ari muntu baji gukenga na barabwo bako umuntu ngo cyarutoka ashinse mekisa to n'ikindi nkiro wakonera abanyamesire gusa abanyamesira nabo barabura abana baho na barabwo none umuntu ndi nere buna bono akari umuntu atagende kuguita wade namwamu naye uno yibona usiye ko ibintu byabande baba bakuje barusiye ko keria anyine ko bikiye usikinye iki baje barusiya ko keria umuntu rusiye ko keria oira uji gusanga ni emeri usiba utinde kense uramira igo munyamosira tali ari umunyamete go tali ari umuturi ya nere umwawo nere umwawo
Okay. Bono egetie gatore. Babunire bite. Barutire ngoromari. Nande okay. Ebinde bibako bikora byonsi rimo gose bago kore ekemo. Bago kore ekemo ashekere ikyo. Oh. Ekere ikine kiki bago kore yo ekemo. Bako muntu abwatu. Anye no muntu okwete. Oitira se kinyuro tamanyiri. Urabona uburyo bure gasite gusi. Wese okora ibindi byo abandaba wita abantu bakukeya. Oyo no muroberio bw'egekoro n'eriako rito buno retwa sore amo n'abamanyi b'egekoro wetera Radio Vuna.